Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ икӗ хут ӳсрӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Анчах лайӑх хыпар та пур, вӗсем пурте чир паллисем палӑричченех ытти ҫынсемпе хутшӑнман. Пӗр мӑшӑр Доминиканӑран таврӑннӑ пулнӑ. Вӗсем унтан килнӗренпе килӗнчен тухман. Хӑйсене япӑх туйма пуҫласан васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Тепӗр иккӗшӗ чирлӗ пулма пултаракан ушкӑнран. Анализ кӑтартӑвне больницӑри уйрӑм боксра кӗтнӗ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр 1967 ҫын тухнӑ. 542 ҫыннӑн ҫак тапхӑр вӗҫленмен-ха. Чирлисенчен пӗри сывалнӑ. Унсӑр пуҫне паянтан Шупашкарти клиника центрӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш поликлиникисене карантина хупнӑ. Медицина организацийӗн администрацийӗн ӗҫченӗн ковид-19 тӗлӗшпе панӑ анализӗн кӑтартӑвӗ иккӗленӳллӗ. Вӑл пандеми вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва кайман, ун анализӗсене халӗ тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса больницӑна хунӑ. Больница корпусӗсене халӗ дезинфекцилеҫҫӗ, сыватмӑш ӗҫченӗсем карантинра, пуринчен те анализ илнӗ. Коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслес текенсен йышӗ те ӳссех пырать. Чӑваш Енре ҫак кӑткӑс анализа СПИДпа тата сикекен чирсемпе кӗрешекен центрта тӑваҫҫӗ. Анчах ҫынсен унта кайма васкамалла мар. Инфекци ҫаклатма пултарнӑ тесе шутланакансен тухтӑра киле чӗнмелле. Пирвайхи тапхӑрта сикекен чирсемпе кӗрешекен центра 500 тест илсе килнӗ пулнӑ. Вӗсем пурте пӗтмен-ха, анчах кунта тӑрӑшакансем тата ытларах кирлӗ пуласса пӗлсех тӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен шучӗ кунсерен ӳснӗ май хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслес текенсем те нумайрах пулӗҫ. Ҫынсен пирӗн пата килмелле мар, хӑйсен патӗнчи участковый врач патне кайса ун урлӑ пӗтӗмпех тӑвас пулать. Вӑл ҫынран анализ илсе пирӗн пата курьер урлӑ ярса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пата килсе ҫӳремелле мар. Хӑйсен вырӑнти тухтӑр урлӑ тӑвас пулать ҫак пӗтӗмпе ҫак япаласене. Енчен те ҫын чирлӗ пулассӑн, паллах, унӑн кайса ҫӳремелле мар. Врача хӑйӗн патне килне чӗнсе илсе вара врач урлӑ шутлас пулать. Ҫак анализ тума илмелли ҫак коронавирус пирки илмелле мар-и тесе. Тӗрӗслев пуриншӗн те тӳлевсӗр. Кам усӑ курма пултарать-ха ҫак меслетпе? Чӑн малтан кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑскерпе хутшӑннӑ ҫынсем. Унтан 14 кун каялла е тата та маларах чикӗ леш енчен килнисем. Ним сӑлтавсӑрах тӗрӗсленес текенсене хальлӗхе тӑхтаса тӑма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тестсем чӑннипех те чир ҫаклатма пултарнисене кирлӗрех. Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫурхи каникул хыҫҫӑн шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Учительсемпе вӗсем сетьлӗ хула электронлӑ дневник урлӑ ҫыхӑнаҫҫӗ. Анчах паян ирхине чылайӑшӗн кӑлтӑк сиксе тухнӑ. Сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Ҫакӑн пек кӑлтӑксем малашне те пулма пултараҫҫӗ. Анчах специалистсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӗҫ, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче шӑп. Коридорсем пушӑ. Классенчен те хӑнӑхнӑ ача-пӑча сасси илтӗнмест. Анчах вӗрентекенсем унта малтанхи пекех урок ирттереҫҫӗ. Ачасем вара класра мар, килӗсенче компьютер умӗнче. Какой оператор языка программирования ты выучила? Ҫапла майпа Шупашкарти 61-мӗш шкулти 8-мӗш В класра вӗренекенсен черетлӗ информатика урокӗ иртрӗ. Zoom хушӑм урлӑ вӗрентекен килте ларакан ачасемпе ҫыхӑнӑва тухса вӗсене ҫӗнӗ пӗлӳпе пуянлатрӗ. Занятисем йӗрке тӑрӑх 30 минут пыраҫҫӗ. Республикӑри шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗреннине кура интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ платформӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӗп вырӑнта сетлӗ хула электронлӑ дневник. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Палӑртнӑ хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн вӗренекен ӑна тӗрӗслеме вӗрентекен патне те ҫак система урлах ярса парать. Сетлӗ хула порталра ачи мӗнле вӗреннине, мӗнле паллӑсем илнине ашшӗ-амӑшӗ те сӑнаса тӑма пултарать. Енчен те вӗренекенӗн интернет уҫлӑхне тухакан компьютер пулмасан, ӗҫсене ачан е ашшӗ-амӑшӗн кӗсье телефонӗ урлӑ ҫитереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе ҫыхӑннӑ вӗренӳ ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пуласса палӑртаҫҫӗ. Вӗрентекенсен е ашшӗ-амӑшӗн ыйту сиксе тухсан ӑна хӗрӳ линипе 23 42 37 номерпе уҫӑмлатма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Шупашкара кӑна мар, кашни районпа яла ытти тӑрӑхсенчен ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗрисем ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ, теприсем канса таврӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа сыхлӑх йӗркине ялсенче те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ку тӗлӗшпе тӑвакан ӗҫсем пирки район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов телефонпа пӗлтерет. Паянхи куна чикӗ леш енчен 140 ҫын пирӗн территорине кӗнӗ. Вӗсенчен 110-шӗ туристсем, 30-шӗ ют ҫӗршывра пурӑнакан ҫынсем. Вӗсенчен 16-шӗ карантинта тӑраҫҫӗ самоизоляцинче. Пурӗ 29 ҫав туса кӗрекен ҫынсене предписани патӑмӑр. Пирӗн район территоринче ҫак вируспа чирлӗ ҫынсен ҫуккӑ тесе калама пултаратпӑр. Кашни кунах хамӑр волонтерсемпе каҫпа ҫамрӑксем, ачасем урамран ҫӳреҫҫӗ тесе кӑнтӑрла юрать ҫаксем ачасем ура килте ларасшӑн мар. Футбол темскер выляҫҫӗ. Ӗнтӗ кашни 19 ял тӑрӑх ҫӳресе тӗл пулса ҫамрӑксене ӑнлантарса ҫӳрерӗмӗр. Ҫуркунне вӑхӑтра ака-суйсене тумалла, пахчара ӗҫлемелли мӗнсем те пур ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вӑрлӑх сутакан, трактор машина запчасть сутакан магазинсем пирӗн ӗҫе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлес пулсассӑн та эпир вӗсене каланӑ ҫак требованипе пӗр-пӗрин хушшинче метр ҫурран ҫывӑх ан пултӑр ҫак дистанцисене тытма. Пурин те матоварлӗ фотографисемпе пулса аллисене калап тӗрлӗ вот растворсемпе ҫуса тасатса хӑйсене сыхланмалли пирки каласах тӑратпӑр ӗнтӗ. Паянхи кун культура керменӗсем ӗҫлемеҫҫӗ хупӑ. Шкулсем хупӑ, а ӗҫлеҫҫӗ дистанционно. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ, ҫавӑнпа та тыр-пула, пахча-ҫимӗҫе вӑхӑтра акса-лартса хӑвармалла. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем халӗ коронавирус тӗлӗшпе хӑрушсӑрлӑх майӗсене шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурхисене кӑҫал 305 000 ытла гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Ака ӗҫӗсене мӗнле ирттерессине влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальлӗхе республикӑри ултӑ хуҫалӑхра акана пуҫӑннӑ. Паян юр ҫуни ӗҫе вӑхӑтлӑха чарса лартрӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ку эрне вӗҫӗнче пур районта акана тухмалла. Ҫак тапхӑртах кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Ку ӗҫе 60 ытла хуҫалӑхра пурнӑҫлаҫҫӗ. 50 000 ытла гектар ҫинчи кӗрхи пулӑхланнӑ та. Вӑрнар, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫе 70% ытла ирттернӗ. 17 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Пӗлтӗр ку тапхӑрта ҫак ӗҫе пуҫӑнман та. Вӑрлӑха кондицие лартассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Хальлӗхе ҫак кӑтарту 93 процентпа танлашать. Патӑрьел, Куславкка, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсен ҫак ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Вӑрлӑх им-ҫамлассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паян 14 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма хатӗрлеҫҫӗ. 5000 тонна ытла. Тунтикун тӗлнехи кӑтарту. Предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑри экономикӑна ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫа та витӗм кӳрет. Заводсенче туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Хӑватлӑ техникӑна нефтьпа газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Шӑпах та ҫӗнӗ йышши тракторсем кӑларассине Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Вӗсемпе танлашма пултаракан ҫукран хака та витӗм кӳме ҫук паллах. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши тракторсене кӑларас ӗҫе хута ярас тӗллевлӗ. Кун пирки Италири ку енӗпе ӗҫлекен компанипе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа Специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама пултарничченех Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ыйтупа республикӑра тӗплӗн ӗҫлеме хатӗр. Паян ир енне ҫӗр ҫийӗ юрпа витӗнчӗ пулин те синоптиксем малалла ӑшӑ та типӗ кунсем шантараҫҫӗ. Юнкунран хӗвеллӗ кунсем пуҫланӗҫ, ҫавна май пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ятарлӑ режим йышӑннӑран вӑрмансене кӗме юрамасть. Анчах типӗ курӑк тата ҫӳп-ҫап ҫуннӑ тӗслӗх кашни кунах шута илеҫҫӗ-мӗн. Ҫӳп-ҫап е типӗ курӑк ҫуннине 57 хутчен шута илнӗ. Ҫакӑ пӗр эрнери кӑтарту. Тӗслӗхсенчен ытларахӑшӗ типӗ курӑк ҫуннипе ҫыхӑннӑ. Улатӑр, Шупашкар, Канаш районӗсенче кӑтарту япӑхрах. Ҫулӑм персе илнӗ лаптӑк калӑпӑшӗ те пысӑкланнӑ кӑҫал. Улатӑр тӑрӑхӗнче ҫеҫ 150 гектар ҫӗр тӑрӑх вут аллине тӑснӑ. Тӑвай районӗнче 80, Ҫӗмӗрлере 40 ытла гектар ҫӗр ҫийӗн хӗрлӗ автан ташланӑ. Чи хӑрушши – Типӗ курӑкран ҫулӑм ҫурт-йӗр ҫине сиксе ӳкни йышланни. Вӑрнар тӑрӑхӗнче ултӑ хуҫалӑхра хуралтӑ е мунча, Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗр ҫурт, Шупашкарта виҫӗ дача сиенленнӗ. Ларура район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине халӑха аса илтермеллине каларӗҫ. Халӗ килте ларнӑ тапхӑрта ҫынсене пухма юрамасть. Ҫавна май пӗлтерӳ хучӗсене лавккасене ҫитермеллине палӑртрӗҫ. Паллах, районсенче ял ҫывӑхӗнче вӑрман патнелле уй-хир ҫӗрӗсене тарӑн йӗр туса сухаламалли пирки те асӑрхаттарчӗҫ. Пӗр сивӗтет, пӗр ӑшӑтать. Хӑвӑрт улшӑнса тӑракан ҫанталӑк ҫул-йӗршӗн чӗр тӑшман. Кӑҫал шӑтӑк-путӑка юсама кӑрлач уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Пӗлтӗр вара ку ӗҫе пуш уйӑхӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑ пулнӑ. Хальхинче виҫӗ уйӑхра 15 000 тӑваткал метр лаптӑкра шӑтӑксене юсанӑ. Ҫула такӑрлатма 1800 ытла тонна асфальтпа усӑ курнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартуран ҫакӑ 10 хут ытларах. Паян ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑри ҫулсен тӑрӑмне виҫӗ пӗрлешӳ пӑхса тӑрать. Ку таранччен вӗри асфальтпа ӗҫленӗ пулсан, ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен шӑтӑка сапланӑ чухне битумпа усӑ курӗҫ. Кӑҫал ҫулсене такӑрлатма 720 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫуркунне ҫулла йӗркелемелли ӗҫсем пирки те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа Муркаш, Етӗрне, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Вӑрнар районӗсенче ҫулсене тӗпрен юсамалла. Кӑҫал 48 ҫухрӑма йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫул-йӗр тӑрӑмне пӑхса тӑрассипе республикӑра нухрата ҫулсерен ӳстернине, анчах ҫав вӑхӑтрах пахалӑхӗ калаҫтарнине палӑртрӗ. Подрядлӑ пӗрлешӳсенчен технологи тӗлӗшпе ҫирӗпрех ыйтмаллине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хыснаран уйӑракан укҫана ӑҫта тата мӗнле тӑкакланине тӗрӗслемелле терӗ вӑл. Чӑваш Республикинче тӳрех икӗ конкурс пуҫланать: ертӳҫӗсен ушкӑнӗ тата ҫамрӑк хастарсен ушкӑнӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен «Лидер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру» сайтра электронлӑ регистраци пуҫланать. Вӑл пӗр уйӑха тӑсӑлать. Аса илтеретӗп, республика шайӗнче кун пек конкурс кирлине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнакансемпе тӗл пулнӑ май палӑртнӑччӗ. Ҫак кунсенче килте пулма тӑрӑшӑр. Чӑваш артисчӗсемпе блогерсен шучӗпе ку пӗрре те кичем мар. Артем, кил ая. Хальхинче эпӗ сана ҫӗнтеретӗп. Ҫук! Ну, ҫӳрех апла. Ҫуркунне ҫитет, кайӑк пур килет. Анчах курсан урӑххине. Туссем, пушӑ вӑхӑтра Чӑваш наци телевиденийӗ ярӑр. Унта сире интереслӗ концертсемпе передачӑсем кӑтартаҫҫӗ. Килте пулӑр. Ҫакӑн пек хаваслӑ кӑмӑлпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.